Sad radim pomalo, ne radim kaj prije, dok sam bio mlađi. Jer ipak ja imam godina puno. Da, 87. godina. Da. Dobro da i tak radim. Da. Tu je nekad bilo, Petrinja imala preko 40 lončara. Ova cijela ulica, to je svaka kuća radila lončariju, nekada. Kako se zove ulica? Gajeva. Ja sam od oca naučio, a inače sam u familiji 5. generacija. I kako se zove otac? Otac je bio Šandor, Aleksandar. I da. Njegov otac? I njegov otac Matija kao ja. I tako dalje. Mio i tako sve dalje. Da, tako da je bilo jako puno. Da. Cijela ulica, velim, svaka kuća je radila. Petrinja je bila poznata po glini. Svaki je imao svoju glinu gdje je kopao, svoju zemlju, gdje je kopao i prerađivao. To se na veliko nekad radi. Svaki ima svoje mjesto gdje je kopao, svoju zemlju gdje je kopao. Ima razlika između gline? Ja. Nema, to je cijela ta pet. Mi smo čak snabdijevali u Likom, u Zagrebu i ove, kako se zove, kipare i tako sve sa glinom iz Petrinje. Petrica glina je bila poznata, jel? Prije smo sve rukom pripremali, radili, jel? A onda 36. godine bio jedan tu profesor u Petrinji, pošto je bila u Petrinji učiteljska škola. Taj je nabavio za sve majstore te lončare iz Njemačke je nabavio jedan stroj koji je mljeo zemlju. Tako da su svi imali pravo dovesti s kolima to, prerađivati u zemlju i voziti kuće. Inače se prije sve rukom radilo. Da. I taj stroj je još i sad kod ovoga Valenta, sad mu ja prodao ga da bude kao uzorak od 36. godine. Da. I Valent, on sad on je kod mene izučio. I dobar majstor je sad. Dobar je majstor. Bili ste kod njega? Da. On je kod mene izučio i tu je baš učio i otvorio je sam. Da. Ali vi ste jedini od starijih? Od starijih, da. Jedino. I malo nas sad ima u cijeloj Hrvatskoj. Sad nas u cijeloj Hrvatskoj ima 4 samo majstora koji još radi. Evo sad plus Valent, jel? Da, inače je bilo puno majstora. Gdje su ostali? Pomrlo. Stari ljudi. Znam, ali gdje još uvijek radi? Ima kod Lepoglave, selo Jerovac. Onda je bilo u Mariji Bistrici 2. Ti su obodva prekini, više ne rade. Onda ima Valent i ja. I ima u Zagorju još ima jedan, sad kak se, Poznanovec, ne znam kako se zove to mjesto, da. U Vrgin mostu je bila su 2, oni su došli iz Srbije i tu su bili radili, ali nisu dugo, jedno par godina. Da. I kako i gdje ste prodali? Tu je bilo interesantno baš tu sa petrinjskim tim lončarima, koji je bilo jako puno. Recimo, svaki je imao svoje tržište. Recimo, moj otac i ja, kad smo radili, mi smo imali Popovaču na tržište. To je bili sajmovi mjesečni, gdje se išlo. Onda, recimo, Križanić i ovi drugi, oni su išli u Veliku Goricu. Jedni su išli u Pokopsko. Jedni su išli, moj stric isto je radio, ali on je većinom za Kladušu u Bosnu radio, ali većinom pečnjake, one za peći. Da. Tako da je svaki imao svoje tržište i radio. Onda jedni su u Kostanjicu radili, tako je. Svaki imao svoje, jeli. Nije jedan drugom konkurirao. Da. Čujte, prodaje se, radimo ono što ljudi traže. A nije to više ono velika proizvodnja kak se nekada, recimo moj otac i ja kad smo radili sa ocom, mi smo recimo u Popovaču išli, tamo smo, jer bilo jako puno krava i pa se mlijeko kiselilo. Mi smo znali po 100 čupova, 150 oni za mlijeko prodat na tom Popovačkom sajmu, jel? A sa kola? Sa konjima, i kolima smo išli. Bilo je jako puno krava, pa su ljudi u to mlijeko stavljali, kad su kiselili, pravili sir i tako.
Da. A sad toga malo ima i to malo se slabo proizvodi. Da. Velim, ja sam po 150 čupova u Popovaču prodao, sad napravim 20, vozim i godinu dana da prodaš 1-2, jel? Da. Koliko vrsta lonca si prodali prije, si pravili prije? Puno vrsta. Puno vrsta, da. Ali najviše čupovi? Najviše ti čupovi i lonci za mlijeko, kiseliti, Da, gdje se mlijeko stavljalo da se ukiselo, onda su oni pravili od toga kiselog mlijeka sir. Da, i tako. Jesi pravili oni za vode? Kako se zove? Pehare. Nije, za... Stucke. Yes. Da, i to se isto pravilo, jel? Da, još uvijek. Da, još uvijek, da. To, mislim, to je kao sad postao kao suvenir, više nije ono baš za upotrebu, jer puno ima plastike i staklo, ali sad je to više kao suvenir. To je problem. Doćim su prije to ljudi nosili vodu u polje, ako su išli kopat kuruzu ili seno sušit, nosili su vodu u tome i to je dugo bilo u zemljenom hladna voda, nije se ugrijala kao recimo u ovima, jel? I tako, ne. I igrače, vidim tamo ima ptice mali. Da, to su te fučkaljke, takozvani tiči, je za djecu, jel? Jesi uvijek pravili? Pa uvijek se pravilo, da. To se uvijek kad se išlo na te sajmove, uvijek i djeca, onda su uvijek fučkali, jel? Nalije se voda unutra, onda on menja tonove. Da, onako, da. Dobro, hvala. Da, nema na čemu. Evo, neću puno. Evo vidite, to je ta naša glina petrinska. Nekada smo ovako, nogama gonili, bilo je drveno polovno, međutim sad imamo struju. Sad tu ima još jedna stvar, recimo, Hrvati, mi većinom radimo češki sa kožom. Doćim u Srbija, Bugari, Makedonci, oni nisu upotrebljavali kožu, sve rukama. A mi radimo po njemačkim i po češkom majstorima. Kad navlačimo, da bude svud jednako debelo, jel? A onda ćemo crtati šta želimo, kakav predmet. Sad, ako vi imate želju nešto da oblikujem, ja mogu narediti. Mi ništa nismo stavili. Čisto kako smo kopali, kako smo je preradili, ova ista glina. Pjesak? Ništa. Da. Jedino sada dodajemo mljeveni šamot, kada radimo ove za vatrostane, za koje idu kao peke one, jeli, tako koje, tu stavljamo od 20 do 40% šamota u tu našu petrinsku glinu, radi temperature. Jeli. I kako je bio prije točak, mislim, kola? Na nogu. Sve se na nogu. Drveni? Da, drveni točak, na nogu se teralo i nije bilo struje kao sada, da. Kako ispeče prije? Prije smo pekli na drva. Sve na drva bilo. Bile su peći, kružne peći velike. I to se slagalo unutra i onda se s drvima ložilo. Je bio otvoren peć ili... Zatvoreni. Da.
Evo ga, to bi bio ovako. Sad, malo kad tvrdne, onda će dobiti ručku. Ali. Inače, lonac bi bio za mlijeko. Evo, to bi bio ovako jedan lonac za mlijeko. Dobro. Samo će kasnije dobiti tu ručku, ali morate malo da čuditi. To bi bilo ovako. Da. Da. To je za božićni kolač, Za kolač. kuglov takozvani. I ovo Ovo je za voće ovako. kao... Ovo je bosanski lonac za kuhanje. Aha, bosanski Grah. lonac. Da. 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 I onda... Da, ovo su lonci za mlijeko kiselit, ovo je pehar za vino, sa grožđem malo ukrašen, jel? Da. A ovo su te stucke, kako mi kažemo, ili testije, to je kao suvenir grada. Za pečenje u rolu, kolača, meso i tako. I ovo za To je takozvani božićni svećnjak. božićni svećnjak. Da, gdje se posije pšenica, u sredini sveća i tako. Da. Da, da. Isto za kolač. Da. I da vidi ovo na ovu drugom stranu. Ovo je, kao mi kažemo, čupa, ovo je lonac, jel? Aha. Isto za mlijeko, samo recimo ovaj kraj Slavonije voli ovakav, a ovdje kod nas vole ovaj oblik. Sad to kako je, Da. želi, tak smo radimo. I šta je ovo na kraj? Peka, ili? To je peka, da. Da, to je peka, to se zagrne žar i onda dole se poklopi, meso se peče i tako. Dobro.